Mwĩĩtu ũmwe wĩna ũkũũ wa myaka 75 kuma ũtũinĩ wa Mũthesya Kĩthimanĩ Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kwĩw'a kĩĩo kyake ĩtina wa iembe syake 167, mĩtĩ ya masungwa vamwe na mĩvakato kwĩthĩwa ĩtemangĩtwe nĩ mwene nthĩ ũmwe ũla ĩthĩtwe ayasya kĩtheka kya mwĩĩtu ũsu nĩ kyake. Mũndũ ũyũ eweta kana ta ũthokie mũũndanĩ kwa mwĩĩtu ũsu kavindanĩ kala manaĩ ũthaithinĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Kĩko kĩĩ nĩkyaumanĩwa vanene nĩ MCA wa wadi ya Kĩthimanĩ Paul Mwanzĩa Mũli vamwe na MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa, ala ĩtina wa ũtwaĩĩsya ndambũka mũũndanĩ ũsu menda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ nĩ kana mwĩĩtu ũsu akwate aki. Ben Musau. Kwĩanana na mwaitũ ũyũ kwesĩtwe Flora Mũnyao, nĩ kana ethĩĩtwe akĩĩma mũũnda ũyũ kuma mwakanĩ wa 1970, ĩndĩ mũtũi ũyũ anaumĩlile kwĩ oyu mĩtũkĩ na ambĩĩa kwasya mũũnda ũyũ nĩ wake. Mũũnda ũũ wakwa wĩ Kĩthimanĩ, na nĩũĩmĩte matukũ maingĩ. Yu nĩna myaka 70 ngĩĩma. Na nĩnũkie neethĩa iembe syakwa syĩtemangĩtwe syonthe. Iembe 167, na mavakato nyanya, 10. Nĩthĩie syĩtemangĩtwe syonthe vyũ. Na mũũnda ũũ nĩ witũ kuma tene, ndisyawa nyie neethĩie ũũ. Mami aĩmaa mũũnda ũũ, na mzee maĩmaa mũũnda ũũ. Na vayaaĩtha kesi ona ĩmwe ya mũũnda ũũ. Yu tũnamũkie yo, twoka natavw'a newa mũũnda iembe nitemangiwe, na nooka neethĩa kweli nitemangiwe. Na ndinamanya kĩtumi kya ũtemanga. Nũndũ andũ ala manatemangaa, nditonya ũmanya manaĩthania myaũ, manasyaa mũũnda nĩ woo kana nĩ wava, lakini kyo kĩko kĩla maneekie ti kĩseo, nĩ kĩko kĩthũku mũno vyũ. Ũu nĩtũũkũlya silikalĩ ĩtũtetheesye tũkwate haki ĩla ĩtonyeka. Na no vala kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, mũtũi ũyũ ũnathokie mũũndanĩ ũsu kavindanĩ kala mwaitũ ũyũ ũnaĩ ũthaithinĩ na kũtemanga mĩtĩ ya mĩtunda, na vala waumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na kũmwĩtaana avikie na ũkwata aki. Na yu nĩkũlya nyie mũndetheesye, nũndũ ndina vinya na ndina ũtethyo wa mũndũ ũsu, nũndũ nũmbanangĩie malĩ yakwa ĩla nĩĩsaa maishanĩ makwa. Nyie nĩnengane vata mokonĩ ma silikalĩ, ne mbee wa atũi na mbee wa andũ, mũke mũndetheesye mũndũ ũũ, nũndũ nũnthĩnisye mũno vyũ. Kĩko kĩĩ nĩkyaumanĩwa vanene nĩ ndongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ, ila syĩvikĩĩte na ũtambũka mũũndanĩ ũyũ, mayenda aki kũkwatĩkana nĩ kwondũ wa mwaitũ ũyũ. Ũw'o wa w'o, mĩtĩ ĩsu kuma ĩla yavandiwe yĩ na over 30 years mũũndanĩ ũsu, nũndũ yĩ mĩtĩ mĩnene na yĩ mĩtĩ mĩsyau, yĩ na maembe, na mwaitũ ũsu nĩvo ũkũĩaa, nde na ũndũ ũngĩ ũkwĩka. Kwoou nenda kwĩka alĩ, nĩenda kũumanĩa kĩko kĩĩ kĩthĩiwe mũno vyũ, nũndũ ti ũseo mwaitũ ũkũĩte ũũ kwambĩĩa ũthĩnw'a myakanĩ ĩsu yake. Kwoou nĩendee na kũumanĩa nĩkũlya silikalĩ yĩũngame na mwaitũ ũyũ, na nĩnaneena na agricultural officer wa Kĩthimanĩ, na anenga mbaĩ wa katatũ nũkũka vava oke alie damage ĩla yĩthĩiwe. Twĩamba ũdeal na damage, twĩĩsa ũtw'ĩka tũkũdeal na issues sya itheka. Kĩla teethĩa vaa nĩ kĩndũ kyakũniwe mũndũ ũvw'aa ta wa ndũũka. Nũndũ itĩ syavandiwe kuma mwaka wa 70, nĩũka ũtemangwa nĩ mũndũ na power saw, aĩvĩte power saw ilĩ. Na yũka ũtemangwa kwakya tene kũte kũkyeya wa kyumwa. Andũ angĩ maiamũka maende morning mass, nake ũsu anaamũkie okĩte vaa oke kwananga malĩ ĩno. Mwene ĩtamwona mama wĩ vaa. Na nde kĩndũ kĩngĩ wĩkwatasya. Na yu kĩla kyanzaanĩsya ambĩa we, thĩna ũla nĩw'o mũnene vyũ anakovie ndawa, okovwa iembe. Na vala ũnakovie i mbesa sya ũa ndawa, ona ndanamba ũĩva. Na iembe amina ũvuva nĩ syavalũkanga nthĩ. Ũsu nĩ ta mũndũ ũnũendaa ũwaithya mamo. Na ĩvo twendaa ũkũlya the relevant departments mose very stern action nĩ kenda mũndũ osewe sheria na aitwawa kũla andũ ma mũthemba ũsu matwawa. Nũndũ ũsu ti mũndũ wa ĩkala andũnĩ. Number two, economical activity ya mamo nĩ mĩtĩ ĩno yake, mĩembe ĩno yake. Na nĩvo wonaa kĩndũ kya ũya. Na yu ĩla yatemangwa, twĩsĩ ũmama yu eambĩĩa ũya kyaũ, nũndũ keĩkwetye mĩembe, na wĩ yake nĩ kũya maembe. Twendaa ũkũlya polisi, nũndũ nĩlipotiwe, na ndĩ na OB number. Polisi maandĩke valũa mĩtũkĩ, ũende kwa andũ ma agriculture, moke ma assess nĩ kenda mũndũ ũsu atwawe kotini. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.